Ningkan isi latum isi kachingvai do, laso along neliphan alui sarpo aman pen nanghanglo. Latum son pho ahormu alangtum nelitum aphan pinpur nangpilo, laso ateng pen angton klempon lapu pusi pangdak ponlo lapen aphrang phrang kachekroi tangsi ke-onglo lapen prapjin pen TDP office hem ta dak kimponpo, non February chiklo ke tender korponpo lapen aparta alangtum arong mane jongsi longle jorji jaji pulote lake alangtum ahin pensi longle apota abang, NOC, no objection certificate abang ke latum pensi pon nangji. Laso ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kachekroi tang alam pen nelitum pangdak ponlo, order ta piponlo lapen aparta alangtum non isi abang ke central government pen nelitum aphan approval vang-etlo 843 laso Traditional Village Development Council laso kesengji aphan nelitum aphan order nangvan-etlo, approval nangpi-etlo. Lasi non prapjin pen chiklo jonmong patame latame Traditional Village Development Council kesengji aphan neli pangdak ponlo lapen ke klemponpo lapen ke March April achiklo pen ke development atangka aphan tame central government pen nanglepo. Lake council ke le keklemji kalilo, Traditional Village Development atumsi klemponpo lake. La hini kethom alam pensi pini dak neliphan nanghanglo, neli pangdak ponlo. Chapon. Lake alangtum pini kematha lake ne chininedetlo, labang ke neli pupe kipuji alam athai ave seta rong asar atum abang ke man peng pivek nangji, itum Karbi atum ke hu pirthe kepang longle keplang. Sining dolo pu pen ke, chiklo arni dolo pu pen, purthimi dolo pu pen ke Karbi atum ke rong keseng do. Halaso rong keseng abang ke ladak ke rong asar atum aphansi, rong asar dopo, rong abasapi dopo, klengdun dopo, klengsarpo dopo, lapen mekar dopo. Mekar dopo. Lasi laso man peng ke rong asar atum aphan ke pivek nangji. Chokpo. Tongsekot pen Karbi Anglong arat aphan matangte TVDC lapen ke longle phelang lapen town keparlo arong asar atum, arong atum along aphan same aphrangsi chingvai chingsai pensi town keparlo pon nangji pu lahei aputhak lapen ke TDP ahem sai hem aphan kekim aphan lapen ke dak TVDC chairman abang ke rong asar vek nangji pusi ha kecheng ningkan sirkep pen nangkachesong, pini an ningkan kep nangplenglo. Lasi laso aputhaksi nelitum pini havar Karbi Anglong adang rong asar atum chingrumsi pini bangso kepachunji aphan pura CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur arlo pajirlo lapen ke alangli sitame kecheng pen non pini an rat aphan rong asar aphan nangkechak alamthe paplut plelo lapen ke chairman ke rong asar aphansi hokpo lapen ke laso angbong TVDC chairman abang ke bang 847 pusi alangli sitame pini pangdaklo lapen laso TVDC asan chom abang sitame nelitum rong asar pen sitame aphrang pilo. Lasi laso ateng pensi non council pen recognize po pusi alang sita pini rat aphan pangdaklo. Lasi nelitum pini tongsekot pen amei kebi alamthe ke lahelo.